Ɛn bi nam ga̱a̱c. Ta̱a̱ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ Gambɛlɛ. Ruacɛ kui̱ program dan ba tok ɔ. Lɛl kui̱ Fasting Day min ba tok rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Gambɛlɛ kɛ Christian Temple Church. Lɛr kɛ kui̱ thɛk kä mi̱th ni mɛ ba lat kä Christian Temple Church. Kä lɛr in lat yɛ kui̱ Fasting Day min ba tok kä Christian Temple. Lɛr ma wä kä ni diaal ti la ji̱ ŋäthä bi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Conference ɛ duŋ Fasting Day mi lat kɛ kɔr juɔkä kɛɛliw. Cakɛ yɛn diaal go̱o̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Gambɛlɛ kɛ kui̱ program Fasting Day kä min bi ben wi̱c kä Gambɛlɛ. Ku lɛr ɛmɛ kuël wä kä ni diaal tin naan o conference ran jɛn juɔk bi na wä thi̱n. Program mɔ, program bi di Fasting Day bi tek ni̱n ti cop bädäk. Mi ti kɛ yio̱w di rɛ ko̱di bä na Gambɛlɛ ci nɛ yɛ tim ji̱ South Sudan ji̱ America. Nhɔk nɛ yɛ yɛn diaal. Bia kɛ mal kɛ ciöt ji̱ dhɛ guɔ̱rɛ nɛy bä mɛ guudɛ mi ken cop. Kɛ kui̱c mɔ mi ci lɛr mɛ mi ci liŋ kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw. Ɣöö bɛ na dhil cop ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ɣöö kɔn diaal pɛnɛ la bɛ kua kɔn jiɛ biaŋ ni kɔn kɛ ɣöö banɛ bin. Bia kɛ mal. Ɛnɔ go̱n ɛ yɛn diaal, go̱n ɛ ŋa̱thdun, go̱n ɛ nhökdun, go̱n ɛ thɛl lɔaacdun. Kɛ ciöt ɛ ji̱ kuäär mi di̱i̱t.